horas madihita sa luhutna. Parsiajaran manugot ari Sabat 11 Juni 2022. Hita dang beda danak na marlidak-lidak. Dihatapatakon parhubas ni dalihan na tulat fen, siyan buku raphot debata ditiki torang ari na sinurat ni Naposona Ellen G. White. Ayat na tersurat di Efesus 4 ayat 14 rodi 15. Asa unang behita danak akan na pinalidak-lidak jala na pinababuan ni pangubos ni ragam ni poda. Binahin ni pangaliluhon ni jolma duhot akal na pauto-utohon. Gabi parhasitongan hita tahe di bagasan halongon ni jala lamagudang mahita di nasa luhut mangyahi ibana ului ima Kristus. Di bagasan paringgatot tabiat Kristen perlu radot mangulahon nasitong. Upatandos do tu akan aposo hinaporlu ni radot jala gugu laho paturehon parangi. Otak ni tao-tao permulaan perlu terjalin akka prinsip ni parangi di bagasan integritas na tugu. Asa akan aposo buhay tu puso ni standar na tumibo na buhay dungdungon ni hajol maun. Nasida ikon mga tu si fakta iya nasida nung salese dituhor, jala ikon pasangapod di bata marhite daging dohot tod di nasida ima napuna ni ibana. Sada ulaw ni akan aposo asa mabay na majuon ganupari Petrus Maddok. Di baheni haringgasok kamuma siyan nasa gugu manurdukon dinggan ni parange di bagasan hapor siya oni, dungi habisuhon ma di bagasan parange na dinggani, dungi pangarajayo diri ma di bagasan habisuhoni, dungi habengeton ma di bagasan pangarajayon diri, dungi hadaulaton ma di bagasan habengetoni. Dungi holong ni roha di dongan ma di bagasan hadaulatoni. Dungi holong ni roha di nasaluhut nama di bagasan holong ni rohan di dongani. Ay molo jupang akay di hamu jalagada dada luaso muna hamu losok jala somar perbuwe laho manadda Jesus Kristus tuhat tahi. Sude urut-urut